Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Ацеиҵарутә шәырқәа рыҭира арманшәалара. Аҳәынҭқарра ахада игәеиҭон ари аус шеиҿкаау. Аҳәынҭқарратә мазара априватизациа азура, агәаанагарақәа ирызкыз апресс-конференциа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хдыркәшоит, Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча ашәқәа раартра иазыԥшуп. Иаарласны зхаҭабзиара ҳараку Аԥснытәи ацитрус шәырқәа цәырҵраны иҟоуп Урыстәылатәи аџьармыкьақәа рҿы. Уи азы Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу иунитартә анаплакы «Аԥсны алаҵ експорт» ауааԥсыреи анхамҩақәеи рҟынтә амандарина адкылара аус хацнаркит. Иахьазы ари анаплакаҿы аусура шцо, алаҵ Аԥсны анҭыҵагара иахьынӡазыхиоу ибаразы дааит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Мчыбжьык инарзынаԥшуа иҵуеит ари анаплакы аусура иалагеижьҭеи. Арахь иаарго ацитрустә шәырхқәа ахьеилырхуа алента ашьыжь асааҭ 9 рзы аусура иалагоит. Амандарина етап-етапла еилырхуеит, аеҵәа, аҩежь, асса уҳәа. Араҟа аус зуа ирҳәоит рус мариамзаргьы рџьабаа шырԥыло, аусурҭа ҭыԥла ишеиқәыршәо атәы. Имариоугьы ыҟаӡам, аха ҳара убраҟара гәыкала аус аҳуеит, аусурҭақәа ҳамаӡам, ҳгәырӷьаҵәа иаҳуеит, аиаша шәҭахызар. Ну, аҽаҩра уажә каамеҭк акәым, нас сынтәа ҵыԥх иаҳа еиӷьын, сынтәа уи аҟара каамеҭк акәым. Аԥсны иқәынхо ауаажәлар амандарина змоу зегьы абрахь иааганы иааргар, ҳаицхырааны аус аҳуеит, ишахәҭоу аԥара ршәоит, амандарина бзиа иахәҭоу аԥара ирҭоит, ианаамҭоу ишаамҭоу зегьы аус руеит, азарплата бзианы иҳауеит, ауалафахәы. Иунитартә анаплакы «Аԥсны аалыҵ експорт» аиҳабы Амиран Лагәлаа иҳәеит, мышкы иалагӡаны 30 тонна аус адулара шрылшо атәы. Ҳара ҳхықәкы ауааԥсыра рус арманшәалароуп, иҳәеит Лагәлаа. Ҳара аԥара ҳшәаӡом аԥхьа ианаарго, адепозит раҳҭоит 20%, нас инаганы иаҳҭиуеит, ианаҳҭилак, иааҳауа зегьы анхаҩы итәуп. Амиран иажәақәа рыла, иахьазы Аԥснытәи амандаринақәа рышьҭуеит Урыстәылаҟа, аҳәаа ахгараан акәзар, ԥынгылак ыҟам. Зхаҭабзиара ҳараку аалыҵ аџьармыкьахь ицәыргахоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Аицәажәарақәа иҟан, ҳалгахьеит, ҳнапы аҵаҳәит, абри Food City ҳәа изышьҭоу убра еиҿкаауп аукцион дуӡӡа, убра ахә иҳаракны иаҳҭиуеит. Иахьазы араҟа еилырхуа амандарина аагоуп Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи. Иунитартә анаплакы аусушьа ибарц даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара изеиҭаҳәан ари анаплакы аусушьа, ирбан амандарина ахьеилырхуа аҭыԥқәа, анаҩс урҭ ахьырҵәахуа. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, ари анаплакы ауааԥсыра рзы ишыцхыраагӡа дуу, раалыҵ аҭыԥан аҭиразы алшарақәа шаԥҵоу, аҳәынҭқарразгьы уи кыр шаҵанакуа. Абас хәыҷӡак иҵегь инеиҵыхны аусқәа ҳзеиқәыршәар, ауааԥсыра аҳәаа аҟны имгылаларц азыҳәан, идмыргәаҟларц азыҳәан, иааирыхыз абарҭ рҩызцәа ааглыхра ҭыԥқәа рҿы иаларҵо иалагар, агәра згоит, даҽакала рҭагылазаашьагь шҟало, аҳәынҭқаррагь иаиоуа даҽакала еиҳахоит. Иааиуа амчыбжь инаркны, Аԥснытәи аалыҵ Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы ицәырҵраны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Адыгеиеи руаажәларратә палатақәа русеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩуп. Ари аус алыршахеит Аԥсны ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа Адыгеиа рыҟазаара. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит апалатақәа реиҳабацәа Наҭела Акабеи Руслан Устави. Аиқәшаҳаҭра аҵакы ахада, ауаажәларратә еилазаара аинститут арӷәӷәара, аимадарақәа рырҭбаара аԥышәеимдара. Килмарнак ақалақь аҿы иҟоу Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аҟәа зхы ақәызҵаз ирызку абаҟа азы аҳәамҭа ҟанаҵеит мрагыларатәи Еиршыр аграфра хеилак. Аҳәамҭаҿ излазгәаҭоу ала, аҭыԥантәи амчрақәа агәҭынчымра аадырԥшуеит амассатә информациатә хархәагақәа ари азҵаара аганахьала иҟарҵо лкаақәа рзы. Аграфра ахеилак иҟанаҵаз аҳәамҭала ишьақәнарӷәӷәоит абаҟа ԥсахрада ишыҟаз еиԥш, аҭыԥахьы архынҳәра хықәкыс ишамоу. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы еихыршьаалон ноиабр мзазтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рылҵшәақәа. Убасгьы аруаа рҿаԥхьа иқәыргылан аӡынра аамҭазтәи адҵа ҿыцқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инабжьба. Қарҭтәи аиҳабыра рхарала Аԥсни Қырҭтәылеи аибашьра алагара алмыршаразы аиқәышаҳаҭра ахьрыбжьам иахҟьаны еснагь иҳарӷәӷәалароуп ҳарбџьар мчқәа. Аруаа реилацәажәараҿы ишазгәаҭаз еиԥш, Америкаа 100 миллион доллар ахҭнырҵоит ақырҭқәа рырра азыҟаҵареи абџьар хҿыцқәа раахәареи аус. Убри анаҩсгьы Қырҭтәылаҟа ихынҳәуеит Сириатәи атеррористцәа. Ақырҭқәа рмаҵзура ҷыдақәа рнапхгаҩцәа дара рхы иадырхәар алшоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аруадаҩразы. Абарҭқәа зегьы ҳасаб рзыруеит Аԥснатәыла ахьчара аминистрра анапхгара аҽазыҟаҵарақәа анеиҿыркаауа. Аруаа рҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рынагӡараҿы акраҵанакуеит алеишәа аҭагылазаашьа. Ноиабр азы арратә комендатура ашҟа инаргеит амчратә усбарҭақәа русзуҩцәа 34-ҩык, дара рахьтә 19-ҩык атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ракәын. Ажәахәқәа ҟазҵаз аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа реиҳабацәеи азааҭгылеит аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иахьынӡазыхиоу. Хазы ҷыдала иалацәажәеит аҿар арра маҵзурахь рдәықәҵара аиҿкаашьа азҵаара. Аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит арратә комиссарцәа ари аус акыр ишеиӷьыртәыз, аха макьанагьы иаанханы ишыҟоу аԥара азы аҿар аррахь имцартә еиԥш ашәҟәқәа еиқәзыршәо абжьацәажәаҩцәа. Шәуаазар ԥыҭҩык, уи зегьы рзыҳәан изҳәом ара аџьабаа збахьоу, исхызгахьоу, забацәа сцәыӡхьоу, зуацәа сцәыӡхьоу алкаара ду шәҭоуп. Ауаҩы аџьабаа мбаӡакәа Москва дықәтәан, иҷкәын еиҭа шәицхраауеит, аҭыԥ бзиақәа ахь шәышьҭуеит, арҭ еибашьқәаз рхәыҷқәа адәы иагуп. Ауаҭынха лоума рус шоу? Атәылахьчара аминистр убасгьы иазгәеиҭеит арратә леишәа арӷәӷәара шаҭаху, ишацҵатәу Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчарақәа рминистррақәа реимадара, русеицзура. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит аҳәынҭқарратә мазара априватизациа иазку апресс-конференциа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Лагәуеи Аԥсны аекономикатә политикеи ареформақәеи рзы ахеилак ареферент Елана Џьапуаԥҳаи апресс-конференциаҿы ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апресс-конференциаҿы иалацәажәан аҳәынҭқарратә мазара априватизациа азура иалагеижьҭеи лҵшәақәас иаанарԥшыз. Адепутат Асҭамыр Логәуа иажәақәа рыла, априватизациа иалҵшәаны иҟоуп хра злоу аганқәа. Иаҳҳәап, игәыгәҭажьыз аобиектқәа априватизациа рзуны, иахьышьақәыргылахаз ауааԥсыра аусурҭа роуит, ашәахтә аҳәынҭқарра иаларгалоит. Иҟоуп даҽа ганкгьы, аобиектқәа априватизациа рзууп, аха дара анаҩс ишьақәыргыланы аус руа изыҟамлеит, изтәу ихы иархәаны аҳәынҭқарраҿы иара дацхраартә аҭагылазаашьа изаԥымҵеит. Убри инадҳәаланы, анаҩс аобиектқәа априватизациа рзураан изҭатәу, изҭатәым ҳәа иазхәыцтәуп. Я не против приватизации. Сара априватизациа саҿагылаҩӡам, амала иара аџьармыкьаҿ изыԥсоу ахә еиҵамзароуп. Иара ахә ала априватизациа азура зегьы ирылшом. Убри азы уи злымшо қьырала аобиектқәа ишрымоу иаанхоит. Мышкызны иара илшар ҟалар, аобиект изыԥсоу ала априватизациа азиуеит. Иара убасгьы ахә ақәызҵо акомпаниақәа иҳәынҭқарратәны иҟаҵатәуп. Аҳәынҭқарра ари аус иахылаԥшуазароуп. Насгьы аҳәынҭқарра ахәаҩ изинқәа еиҳа иахьчоит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны еиԥш, ҳара ҳҿгьы априватизациа аекономикаҿы иара иацхраартә аҟаҵаразы Аԥсны аҳәынҭқарратә мазара априватизациа иазку азакәан ахҿыц алагалатәуп, иҳәеит Логәуа. Нам нужно принять вот такую поправку. Жәлар Реизара адепутатцәа ҳалацәажәахьеит априватизациа иазку азакәан аԥсахра алаҳгаларц азы. Уи зызку аҳәынҭқарратә мазара априватизациа имилаҭтәны аҟаҵара ауп. Иҳамоу азакәан аԥсахра аналаҳгалалак, аинвесторцәагьы иаҳа аҭакԥхықәрала рус иазнеилоит. Аԥсны аекономикатә политикеи ареформақәеи рзы ахеилак ареферент Елана Џьапуаԥҳа иазгәалҭеит, иаахәо анаҩс аҿиара змауз аобиектқәа ҩ-категориак рыла ишаны ишрымырхуа. Актәи акатегориахь иаҵанакуеит ирымырхыз ахәԥса ақәҵаны рызшәара, аҩбатәи зынӡа измырхуа. Зынӡа измырхуа уи азакәан еилазгаз ауаа роуп. Апресс-конференциаҿы ирҳәеит адгьыл, иара убас аобиектқәа аазхәаша аргылара зылшо ауаа шракәу, иҿыхәааны ус баша игылоу аобиектқәа ҳҳәынҭқарразгьы, ҳтәылауаа рызгьы хәарҭа рылам ҳәа азгәарҭеит ари азҵаара иалацәажәоз. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абар мызкы инеиҳаны иҵуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеижьҭеи Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳчақәа руак аҿы. Зынӡа араион аҿы иҟоуп ахәыҷбаҳчақәа хԥа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ижәбо ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргылара хацыркын 2012 шықәсазы, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала. Аамҭақәак рнаҩс аргыларазы аԥара азоужьра ахьаанкылаз иахҟьаны, аиҭашьақәыргыларатә усурақәагьы аанкылан. Хышықәса аргылара шьақәхалан иахьыҟаз иахҟьаны иҟаҵазгьы ԥхасҭахеит, ахәыҷбаҳча ҿыц аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟалеит. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ацхыраара иабзоураны, ареспубликатә биуџьет аҟынтәи аусурақәа рзы аԥара азужьын, ҳазҭоу ашықәс октиабр мза инаркны аусурақәа хацыркын. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгатәхеит аихагылақәа зегьы рҟны. Ауадақәа рҟны ацәаакыра иахҟьаны адашьма шьҭыҵит. Уадақәак рҟны зынӡаск ихәны аҿыц ықәҵатәхеит. Ауадақәа рҟны иқәырҵараны иҟоу зхаҭабзиара ҳараку адашьма аагахоит Урыстәылантәи. Иара арԥхарра асистема аподвал аҿы, значит, иқәгылоу аусурақәа уагьы мҩаԥысуан. Зегь ҟаҵоуп, ҩ-котелк рыда. Акотелқәа ҳзыҳәо, аӡыршы имҩанызго абатареиқәа рахь, акранқәа рахь роуп. Авентилиациа система, уигьы ҟаҵоуп. Аҩбатәи аихагылаҟны ауадақәа рыҭӡамцқәа аус рыдулоуп, аҵыхәтәантәи аусурақәа мҩаԥыргоит аҽыҭӡарҭа уадақәа рҟны. Иааидкыланы аусурақәа реиҳарак хыркәшоуп. Тҟәарчал аргылара аусбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, иаанханы иҟоу аусурақәа мҩаԥыргоит иаарласны, урҭ аанызкыло Урыстәылантәи иззыԥшу аргыларатә маҭәахәқәа роуп. Амчыбжь иалагӡан урҭ аагахоит ҳәа азгәеиҭеит аусбарҭа аиҳабы. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшахоит ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа. Уажәтәи аамҭазы араион аҟны аус зуа ахәыҷбаҳчақәа ҩба роуп. Ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә еиҭашьақәыргылан 2013 шықәсазы. Аус руеит агәыԥқәа хԥа, иааидкылан 98-ҩык ааӡамҭацәа ыҟоуп. Ари ахәыҷбаҳча аҟны иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа, еиқәыршәоуп ҳаамҭа иақәшәо амыругақәа рыла. Тҟәарчал араион аҵараҟәша аиҳабы лажәақәа рыла, ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча ахәыҷқәа зегьы аднакылартә алшара амам. Тҟәарчал араион иҳамоуп ахәыҷбаҳчақәа ҩба, акы ақалақь агәҭаны иҳамоуп, егьи ақыҭараҿы, ақыҭауақәа иҳамоуп. Ақалақь аҿы иҟоу ҳәарада иаԥсуа хәыҷбаҳчоуп, ақыҭараҿы иҟоу уи нас уа амилаҭ еилазаашьа иахҟьаны урыс хәыҷбаҳчоуп. Аргылара иаҿуп, абыржәы ицоит аремонт усурақәа, ишьақәдыргылоит ҵаҟа ақалақь аҟны даҽа хәыҷбаҳчак. Ну, уи ашьақәыргылара зыхҟьо, ҳәарада, изыбзоуроу ахәыҷбаҳчахь аныҟәара зҭаху рарзаҳалқәа рацәаҩуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, иҳазхаӡом ақалақь аҿы хәыҷбаҳчак. Манана Арышԥҳа лажәақәа рыла, зеиҭашьақәыргылара мҩаԥысуа ахәыҷбаҳча анеиҭашьақәыргылахалак анаҩс ахәыҷқәа еихшахоит рынхарҭа ҭыԥқәа рыла. Асмаҭ Чакаиа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 25 шықәса ҵит аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә маҵзура еиҿкаауижьҭеи. Аусбарҭа аусзуҩцәа русура алҵшәақәа еихырчалоит. Аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантин хылаԥшра сынтәа иазгәанаҭоит аиубилеи. Уи аԥҵара 30 132 шықәса рзы еиҿкаан. 25 шықәса раԥхьа иреиҿкаара шымҩаԥысуаз атәы ибзианы иргәалашәоит акыр шықәса аҵиаақәа рзы акарантинтә хылаԥшраҿы аус зухьоу. Октиабр 25 рзыҳәа, 1993 шықәса рзыҳәа еиҳабыс сахагылан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә карантинтә инспекциа. Аусура иадцыԥхьалеит абас, абарҭ реиԥш аспециалистцәа. Рыхьӡ сымҳәар сиашам, Бегәаа Вадим, Заде Вадим, Шалашаа Зураб, Вартагава Султан, Мамацев Родик, иара убас аспециалистцәа алабораториаҿы аус зухоз. Иахьа сгәы рыла дууп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә карантинтә инспекциа ҿыц иаҵагылаз аҿар. Сгәы иаанагоит, иахьа аҿар иаҵагылоу ԥхьаҟа ишырго аҳәынҭқарра ишдмырԥхашьо. Иахьа аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантин хылаԥшраҿы аус руеит 100-ҩык инарзынаԥшуа аусзуҩцәа. Дара зегь хаҭала изызку рнапынҵақәа нарыгӡоит. Акарантинтә маҵзура хықәкы хадас иамоуп ҳтәыла ҳаԥсабара аиқәырхара. Уи арҵабыргуеит дара неиԥымкрада имҩаԥырго агәаҭарақәа. Аҵиаақәа рзы акарантинтә усбарҭаҟны иҟоуп ҳтәыла ахи аҵыхәа ахылаԥшра азҭо, Аԥсны анҭыҵынтә иҭаргало аалыҵқәа гәазҭои аҟәшақәа. Ахылаԥшра аҩныҵҟатәи аҟәша ҳтәыла араионқәа зегь рыҟны агәаҭарақәа мҩаԥнагозар, адәныҟатәи ҳтәылахь иаарго аалыҵқәа ирыцны ҳаԥсабара ԥхасҭазҭо акы ҭанамгаларц агәаҭарақәа рыхрыжьуеит. Аалыҵқәа рхаҭабзиара агәаҭара мҩаԥысуеит аҵиаақәа рзы акарантинтә хылаԥшра алабораториаҟны. Аҳәаа аҟынтәи иаауа аидарақәа иахәаԥшуеит, арахь иааганы абри афитосанитартә лабораториа иҳамоу аҟны игәарҭо ачымазарақәа ыҟоума, иҟамума, иҟазар, иахәҭоу ишахәҭоу еиԥш иаҳхәышәтәырц азыҳәан. Иахьа аиҳабырагьы ахылаԥшра ҳарҭоит, иҳарҭеит, иаҳзоурыжьит аԥарақәа иааҳхәарц азыҳәан абри алабораториа аҟны амыругақәа. Нас уа аусзуҩцәа, уаҩҵас аусзуҩцәа рзыҳәан ахәыҷы-маҷқәа изхәаԥшуа ианҿыцу амаругақәа иубар алшоит, иаҭаху ишахәҭоу, избан акәзар, уаҩҵас еилымкаакәагьы ахәышәтәра узалагаӡом. 25 шықәса раԥхьа зусура хацзыркыз аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аусураҿы ауадаҩрақәа шцәырҵуазгьы, арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иалнаҽыз маҷӡам. Ари нахысгьы ҳтәыла аԥсабара аиқәырхаразы аҵиаақәа рзы акарантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа рҿаԥхьа ишьҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирыцырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 10-12, ҽынла 15-17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 14 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.